Nyob zoo sawv daws na yom, hnub no kuv rov qab los hais ob peb lo xov xwm yom. Nej twg pom kuv daim video tau pab share pab tiv tag kuv na, ok. Tau ob peb hnub no mas ntawm peb teb chaws Nyab Laj mas tsov tsov qhov chaw tias tus pog hnav tsho dub dub na, mas nws ntsia tus me nyuam no coj mus yuav qhob noom noj mas nws thauj mus yom. Yog leej twg, peb cov phooj ywg leej twg muaj me tub me nyuam tsis tau paub qab hau thaj cia nws mus tom, mus ua si ib leeg los thaj cia nws mus nrog cov tsis paub Hmoob tham lus los caij tsheb na yom. Vim neeg phem muaj ntau ntau heev yus tsis paub li yom. Yus xav tias nws zoo zoo los tsis zoo yam siab xav na yom. Mas kuv faj kuv cov lus no rua nej os, nej txhob tsum tsum kuaj thiab yom. Yus tej me tub me nyuam txhob tsum tsum kuaj thiab. Nyob tsam muaj ib hnub twg ib yam hais lo lus tsis zoo ces muaj kev phom sij rau yus ces thaum ntawd yus yuav quaj yuav nrhiav los nrhiav tsis tau na cov phooj ywg na. Vim muaj ib txhia neeg lawv yuav nyiag neeg coj mus muag puag tom biên giới Suav teb na, lawv yuav coj mus muag rau lawv tej tsis muaj me tub me nyuam yuav los yuav coj mus phais tsib ne. Hais ncaj ncaj rau nej os, mas nej yuav tsum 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 ib nej tej me tub me nyuam na. Nyob zoo sawv daws na.